Kepala aku ini sudah gatal banget, tapi aku belum bisa cuci rambut. Sebenarnya bisa sih pakai air hangat, cuman aku males aja pakai air hangat, maunya pakai air dingin. Jadinya apa, aku gak bisa cuci rambut karena aku lagi batuk. Batuknya itu bukan batuk biasa, batuknya itu batuk kering. Jadi mulai dari tenggorokan, dada, perut, kepala, otak, semuanya sakit. Begitu batuk, nggak bisa berhenti. Batuk yang sampai capek itu loh, ngerti kan? Capek banget, gara-gara batuk doang.